الله أكبر، الله أكبر. Ата-бабаларыбыз кеслерини туугъан жерлеринден товар вагонлагъа жюкленип, Орта Азиягъа кёчюрюлелле. Зулмучулукъ башланады. Битеу халкъны 18 кюнню ичинде темир жолдан ары чыгъаргъа, бери чыгъаргъа къоймагъанлай, кеси керегине барыргъа къоймагъанлайына, ол халде да кес-кеслерини сыйларын тас этмегенлей, халкълыкъларын, миллетликлерин, динлерин тас этмегенлейине, барыкъ жерлерине жетгенле. 8 мартда 44-чю жылда халкъыбызны кимин кёчюргендиле? Кёчюргендиле тиширыуланы, халкъны жартысындан кёбюсю сабийле. 8 март, ол тиширыуланы кюнлериди, ол байрамды дейбиз. Байрам а къачан болгъанды? Аллаху Субханаху Таалагъа къажау сюелген, зиналыкъгъа батхан бир къауум тиширыу кеслерини жашлыкъларында, чырайлыкълары болгъан заманда зиналыкъгъа айлана кетип, артдан сора къарт болгъандан сора, кишиге керек болмай атылгъандан сора, тиширыуланы хакъларын къайтарыгъыз деп, кеслери кибиклени жыйып, демонстрациягъа чыкъгъан кюнлери. Сора биз сабийлеге да, къартлагъа да, сахатлагъа да къарап тургъан тиширыуларыбызны унутуп, аналарыбызны, уллу аналарыбызны унутуп, эркек урууну жумушун да, тиширыуну жумушун да бойнуна алып, кесини халкъын алгъа тартыргъа кюрешип тургъан тиширыуну жеринден алып, Орта Азиягъа кёчюрюп, анда уа эртденден ингирге дери бал-туз этерге, чюгюндюрге чага этдиргенлери, жангыз да бир къабын ючюн, бир кесек гыржынны берир ючюн. Сора ол тиширыуну унутуп, ол тиширыуну къыйналгъан кюнюн унутуп, биз къахме тиширыуланы байрам кюнлерин кесибизге байрам этип алабыз. لا إله إلا الله. Аллаху Субханаху Тааля кесини шериатында харам этген, гюнахлыгъыны чертип айтхан, кётюрген затладан бир къауум затны юсюнден эсгерирге сюеме. Ол да Аллаху Субханаху Тааляны адамны келир жолуна, бола тургъан жумушуна, ишине уллу чырмау салгъан. Бир адам бир адамны кесини айтхан сёзю бла жашауун терс жанына айландыргъан себепледен бири жалгъан дауну юсюнден айтыргъа излейме. Жалгъан дау, аны ызындан келген артыкълыкъ бла зулмучулукъ. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында да, Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадислеринде да кёп жерде сагъынады. Аллаху Тааля айтады: «فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Кенг туругъуз», — дейди. Кенг туругъуз Аллаху Субханаху Таалягъа нёгерлик этилиннген затладан, ширкден кенг туругъуз, кенг туругъуз жалгъан даудан, дейди. Жалгъан дау. Жалгъан дауну биз кеси кесибизни юсюбюзде билирге керекбиз, кёрюрге керекбиз. Ким къалай болса да, алай бизни халкъыбыз ол сёзню, ол гюнахны кесини юсюнде сынагъан этгенди. Мен да ары жанына аудуруп айтыргъа излейме. Аллаху Субханаху Тааля къарангылыкъдан чыгъарып, халкъгъа бир тюрлю башха жолну ачып, халкъны ичинде бираз байыгъа башлагъандан сора, кеси жаны бла тынчлыкъ, рахатлыкъ таба башлагъан заманда, къолундан келгеннге къолундан келмеген зарлыкъ эте, жалгъан дауну айта, аны бла аны узакъгъа ашырта. Ол барысы да бизни тарихибизде болгъан затлалла. Аллаху Субханаху Тааляны ол сынауу халкъыбызны юсю бла ётгенди. Совет властны башланнган жылларында бирлерибиз бирлерибизге жазып, бирлерибиз бирлерибизге жалгъан дауну этип, бири байракъды деп, бири партиягъа жууукъ жанлайма деп, Халкъыбыздан кёбюбюзню кесибиз ичибизден, кесибиз къолубуз бла эллилерибизни, бир-бирде уа жууукъларыбызны, ахлуларыбызны да властха сатып бармагъа къойгъанбыз. Анга бизни таматаларыбыз шагъатдыла. Ол бизни тарыхыбызды, ариумуду, эршимиди? Алай аны бла да къалмагъанлайына, Аллаху Субханаху Тааля кеси кесигизни ортагъызда ол гюнях ишни жюрютюрюк эсегиз, бири-биригизни тутар орнуна бири-биригизни сатып башларыкъ эсегиз деп, кесибизден башындан да бизни сатарыкъ адамланы табып, халкъны барысын да жалгъан дау этип, кесини туугъан жеринден сюрюп, Азияны, Орта Азияны къумларына къуяды. Ол барысы да жалгъан дауну юсю бла этилиннген ишлелле. Мухаммад файгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, кесини хадисинде айтады: «ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قلنا بلى يا رسول الله». Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам айтады: «Эм уллу гюнахланы сизге айтайыммы?» — дейди. Асхаблары айталла: «Айт, о Аллахны келечиси», — дейди. Аллаху Таалягъа нёгерлик этген, ата-анагъа аман болгъан, сора тыянып тура эди да олтуруп, жалгъан дау этген, ётюрюк шагъатлыкъ айтхан деп, къайтаргъанлай, къайтаргъанлайына турду, тынгыласа эди, тохтаса эди деп айтхынчыгъа дери, дейди. Мухаммад файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам ол гюнахны уллулугъуну юсюнден айтады. Аллаху Субханаху Тааля бла нёгерлик этиуню къоюгъуз, эм жалгъан дауну этмегиз, дейди Аллаху Субханаху Тааля. Экисин да бир тизгиннге салып келтиреди. Ол халкъгъа да, жамауатха да салгъан зараны олду. Кеси кесибизни ичибизде ол затны жюрюте башлагъандан сора Аллаху Субханаху Тааля аны бизни кесибизге къажау бургъанды. Жалгъан дау бла ата-бабаларыбыз кеслерини туугъан жерлеринден товар вагонлагъа жюкленип, Орта Азиягъа кёчюрюлелле. Зулмучулукъ башланады. Жалгъан дау этгенден сора аны бла къутулуп къалмайды. Зулмучулукъ башланады. Зулмучулукъ — хатасы болмагъан, зараны жетмеген адамгъа зулмучулукъ этилинеди. Ол зулмучулукъ къуру ол этген адамгъа тийип къалмайды, ол акъырын-акъырын халкъны барысына да жайылады. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «ومن يظلم منكم فنذقه عذابا كبيرا». Къайсыгъыз зулмучулукъ этсегиз да, биз анга ачы азапны чекдирикбиз, дейди. Халкъны кесини гюнахлары бла, терсликлери бла халкъгъа артыкълыкъ этилинди. Жалгъан дау бла халкъны жеринден кёчюрюлдю. Артыкълыкъ башланады. Алай ол артыкълыкъ этген адамла ол этген артыкълыкълары бла къутулуп къаламылла? Аллаху Субханаху Тааля аланы ол этген ишлерин алайлайына къоюп къоямыды? Аллаху Субханаху Тааля айтады: «ألا لعنة الله على الظالمين». Аллахны налаты болсун, дейди, зулмучулагъа. Аллахны налаты болсун зулмучу этгенлеге. Сау халкъны кесини жашагъан жеринден, туугъан жеринден юзюп, къумлагъа атхан. Аллаху Тааляны налаты болсун зулмучулукъ этгенлеге. Суфьяну Саури айтады, табиинлени алимлеринден бири: Аллаху Субханаху Тааляны аллында 70 гюнахны этип тюбегенинг женгилиракъды, дейди. Женгилиракъды Аллаху Тааляны аллына башха адамгъа артыкълыкъ этип тюбегенден эсе, дейди. 70 гюнахны Аллаху Тааля бла кесинги ортангда этип тюбеген женгилиракъды, адамгъа артыкълыкъ этип Аллаху Тааляны аллына тюбегенден эсе, дейди. Нек дегенде, Аллаху Субханаху Тааля кесини чомартлыгъы бла, тобагъа къайтханынг бла, кечгинлик тилегенинг бла кечген этерикди, жазыкъсыннган этерикди. Алай ол адамгъа этген артыкълыгъынг, аны разылыгъын тапхынчыгъа дери, ол кечилмейди. Аллаху Субханаху Тааля адамгъа этген артыкълыкъны кечмейди, дейди. Ол бизни халкъыбызгъа этгенлени, артыкълыкъ этгенлени Аллаху Субханаху Тааля халкъ кечмесе, кечерми? Ненча адам, мингле бла адамла ол затны ичи бла ётгендиле. Дагъыда биз а бюгюнлюкде анга да къарамагъанлайына, ол кюнню, тиширыуланы кюнлери деп, аны бизге байрам этерге кюрешелле. 8-чи март, ол тиширыуланы кюнлериди, ол байрамды дейбиз. Байрам а къачан болгъанды? Аллаху Субханаху Таалагъа къажау сюелген, зиналыкъгъа батхан бир къауум тиширыу кеслерини жашлыкъларында, чырайлыкълары болгъан заманда зиналыкъгъа айлана кетип, артдан сора къарт болгъандан сора, кишиге керек болмай атылгъандан сора, тиширыуланы хакъларын къайтарыгъыз деп, кеслери кибиклени жыйып, демонстрациягъа чыкъгъан кюнлери. Ол кюнню бизге байрам этип, халкъыбызгъа артыкълыкъ этилиннген кюнню уа унутдурургъа излегенлери. 8-чи мартда 44-чю жылда халкъыбызны кимин кёчюргендиле? Эркек урууланы кёчюрмегендиле. Эркек уруула урушда эдиле, къазауатда эдиле, кеслерини ата журтларын сакълайбыз деп, къанларын тёгюй эдиле. Кёчюргендиле тиширыуланы, халкъны жартысындан кёбюсю сабийле, тиширыула эм къартла бла урушдан жаралы болуп къайтханла. Ол халкъны кесине душман этип, къырал бир жерден алып бир жерге кёчюреди. Сора биз сабийлеге да, къартлагъа да, сахатлагъа да къарап тургъан тиширыуларыбызны унутуп, аналарыбызны, уллу аналарыбызны унутуп, эркек урууну жумушун да, тиширыуну жумушун да бойнуна алып, кесини халкъын алгъа тартыргъа кюрешип тургъан тиширыуну жеринден алып, Орта Азиягъа кёчюрюп, анда уа эртденден ингирге дери бал-туз этерге, чюгюндюрге чага этдиргенлери, жангыз да бир къабын ючюн, бир кесек гыржынны берир ючюн. Сора ол тиширыуну унутуп, ол тиширыуну къыйналгъан кюнюн унутуп, биз къахме тиширыуланы байрам кюнлерин кесибизге байрам этип алабыз. Хау, Аллаху Субханаху Тааля халкъгъа сынау бере эсе, ол сынауну тутханлайына ол бушуу кюн этип турургъа жарамайды. Къара кийип турургъа жарамайды. Алай ол да жокъ эсе, бу да жокъ эсе, ол кесибизге жууугъуракъны, халкъыбызны къыйын кюнюн эсгерген, тарихибизден дерс алгъан кюнюбюзню унутуп, къайдан эсе бирден тышындан келген кюнню кесибизге байрам этип турургъа нек керекбиз? Тарихин билмеген миллет, ол миллет болмайды. 8-чи март а, 44-чю жылны, ахшы эсе да, аман эсе да, къыйын эсе да, тынч эсе да, сынау эсе да, Аллахны азабы болуп келген эсе да, ол бизни тарихибизди. Ол бизни халкъыбызны тарихини бир чапырагъыды. Аны билирге да, андан дерс алыргъа да, оюм алыргъа да бизни борчларыбыздан бир борчубузду. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «ولقد أهلكنا قرونا من قبلكم لما ظلموا». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Сизни аллыгъызда болгъан къауумланы, тёлюлени биз къурутханбыз», — дейди, зулмучулукъ этгенлеринден сора. Зулмучулукъ этгенлеринден сора биз аланы къурутханбыз, дейди. Халкъыбызны, мусурман халкъыбызны душман ортасына кирип, экиге бёлюп, совет властны башланнган жылларында бирлерибизни акъгъа буруп, бирлерибизни къызылгъа буруп, ортабызгъа уруш салып, бир-бирин къырдырады. Аны бла да тохтамагъанлайына, коллективизация башланнгандан сора бирибиз бай, бирибиз жарлы, бирибиз кулак дедиле да, биягъы экиге бёлдюле да, бири-бирибизге дау сёзню айтдыкъ да, жалгъан шагъатлыкъ этдик да, халкъыбызны аны бла да къырдыкъ. Аны бла да къалмагъанлайына, тутдула да, халкъны барысын да кёчюрдюле. Андан аякъ тиреп, сыйны да, намысны да тас этмегенлейине, артха къайтып келгенибизден сора, ол къыйынлыкъланы кёрмеген жангы тёлю тууп, жангы тёлю ёсюп, аякъ тирей башлагъан заманда, биягъы жангыдан бизни ортабызны къызылгъа бла акъгъа бёлдюле да, жаш тёлюбюзню экинчи кере биягъы жангыдан къырдыла. Ол барысы да бизни тарихибизди. Сюебизми, сюймейбизми? Ол затла жангыдан къайтып болмаз ючюн биз билирге керекбиз. Биз кимбиз? Биз къайры барабыз? Биз не зат сюебиз? Жаш тёлюбюз экиге юлешинмезча, ючюге юлешинмезча, кеси ортасында душман болмазча, бек биринчи биз бусурман болгъаныбызны унутмазгъа керекбиз. Къызылгъа да, акъгъа да юлешиннгинчиге дери, ары да, бери да аугъунчугъа дери, биз бек биринчи бусурманлабыз. Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون». Аллаху Субханаху Тааля айтады: «Жакъ басмагъыз зулмучулукъ этгенлеге, — дейди, — сизге жаханим отундан юлюш тиер. Аллаху Субханаху Таалядан сизге билеклик этер башха болмаз», — дейди артда. Аллаху Субханаху Тааля: «Зулмучулукъ этгенлеге жакъ басмагъыз», — дейди. Халкъгъа зулмучулукъ этгенле. Властьны келген заманында басмачла деп акълагъа бла къызыллагъа юлешген заманда, зулмучуланы жанларына бирлерибиз жакъ басдыкъ да, экинчилерибизни къырдыкъ. Алай эте, алай эте, тарихибиз бюгюннге дери келеди. Бирлерибиз зулмучуланы жанына айланып, бирлерибизни къырабыз. Аны бла бирге экилерибиз да къырыла, жаш тёлюбюз къуруй барады. Мухаммад пайгъамбар, Аллахны саламы анга болсун, айтады: «من أعان ظالما سلط عليه», — дейди. Ким билеклик этсе да зулмучугъа, зулмучулукъ аны кесини юсюне тиер, дейди. Ол зулмучулукъгъа къалынып къалыр, дейди. Зулмучулукъгъа билеклик этген эсенг, сен аны бла къутулаллыкъ тюйюлсе, дейди. Ол къайтып санга келликди, дейди, тамбла. Саид ибн Мусайяб айтады, табиинлени алимлеринден: зулмучулукъ этгенлеге билеклик этип айланнганла бла къарамагъыз, дейди. Кёзлеригизни ала бла толтурмагъыз, дейди, алагъа бюсюреп, дейди. Аланы тап жашауларына, рахатлыкъларына, эркинликлерине, кючлерине, къарыуларына, зулмучулукъ этгенлеге къарап кёзюгюзню тойдурмагъыз, дейди. Жангыз да этген ишлерине бюсюремегенлей болмаса, дейди. Алай болмаса, этген ишлеригиз исраф болур, дейди. Суфьян ас-Сауриге сорады бир эркек уруу: артыкълыкъ этген, кеси артыкълыкъ этгенлиги бла белгили эди, патчахха кийимле тигеме, дейди. Мен зулмучу этген патчахха билеклик этгенледен саналамамы деп сорду, дейди. Ол зулмучу патчахха мен кийим тигеме. Мен анга билеклик этгеннге саналамамы деп сорду да, Суфьян ас-Саури: «Сен билеклик этгенледен тюйюлсе, сен зулмучуланы кесинденсе», — дейди. «Сен кесингсе зулмучу», — дейди. «Зулмучулагъа билеклик этгенле уа ол санга ийнени бла халыны сатханлалла», — дейди. Ийнени бла халыны санга сатханла, алалла билеклик этгенле. Сен да кесинг да зулмучуса, дейди. Биз хар заманда кеси кесибизге тюрлю сылтаула табаргъа боллукъбуз. Алай Аллаху Субханаху Тааля сыйлы китабында айтады: «بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره». Адам кеси кесин ахшы кёреди, дейди. Сылтауланы айтса да. Адам кеси кесин ахшы кёреди, сылтауланы айтса да. Багъалы жамауат, Аллаху Субханаху Тааля халкъыбызгъа сынау кюнню бергенди. 8 март, ол бизни халкъыбызгъа артыкълыкъ этилиннген кюндю. Биз аны эсде тутаргъа керекбиз. Бушуу этген угъай, къара кийген угъай, алай жаш тёлюбюзню эсинде къалыргъа керекди аталары бла бабалары ол кюнде туугъан жерлеринден сюрюлюп, Орта Азияны къумларына атылгъанлары. Аны бла да сынмагъанлайына, бютеу халкъны 18 кюнню ичинде темир жолдан ары чыгъаргъа, бери чыгъаргъа къоймагъанлай, кеси керегине барыргъа къоймагъанлайына, ол халде да кес-кеслерини сыйларын тас этмегенлей, халкълыкъларын, миллетликлерин, динлерин тас этмегенлейине, барлыкъ жерлерине жетгенле. 500 адамдан артыкъ жангыз жолда жоюлгъанды. Миллетни тёртден бири биринчи 2-3 жылны ичинде къырылгъанды. Дагъыда анга къарамагъанлайына, халкъыбыз артха къайтып келип, жангыдан туугъан жеринде тамыр ийгенди. Ол къартларыбыз, ол таматаларыбыз, алагъа сый берирге, аланы хурметлерин кётюрюрге тийишлимилле. Аладан юлгю алыргъа, ол къыйын заманда, амалсыз заманда кеслерин тас этмегенлейине баш кётюрюп, артха къайтып келгенлери, уруучула болмагъанлары, адам къырыучула, ашаучула болмагъанлары, ачдан ёле тургъанда да биреуню хакъына къарамагъанлары бла ала бизге юлгюлле, жангы ёсюп келген жаш тёлюге. Бу къыйын заманда, ол заманнга кёре уа тынч заманда, кес-кесибизни сыйыбызны тас этмезча, бизни ата-бабаларыбыздан сабырлыкъгъа да, адамлыкъгъа да, намысха да юлгю алыргъа боллукъду деп, ол кёзден къарап, 8-чи мартны эсгергенибиз, жаш тёлюбюз таматаларыбыз кёрген къыйынлыкъны кёрмегенлей, алай аланы кёрген жолларындан кеслерине дерс ала, оюм эте барырча Аллаху Субханаху Тааля насып этсин. Къарындашларыбызны, эгечлерибизни, Орта Азияда болсун, ары бара жолда болсун, эгечлерибизни да, къарындашларыбызны да барысына Аллаху Субханаху Тааля дунияда кёрген къыйынлыкъларын, зарауатлыкъларын жаннет рахматы бла къайтарырын тилеп, хар заманда да ата-бабаларыбызны ол ариу сыфатларын эсге тюшюре, алагъа тилек эте турурча Аллаху Субханаху Тааля иман берсин.